Semuanya kemana? Kepada Persada Indonesia. Oke. Semuanya kita kenalan dulu ya. Oke. Seperti Bapak mengatakan tak kenal maka tak sayang. Kalau sayang jangan ditinggal ya dek ya. Jangan ya dek ya. Oke, sebelumnya perkenalkan nama saya Irma Erdiana, bisa dipanggil Mbak Irma. Oke, Mbak Irma ya. Yang di sini saya tidak sendirian, saya juga ditemani dengan kru lainnya yang ada di depan kalian ini yang bawa kamera, namanya Mas Hujan.